Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә еикәшақәа русзуҩцәа ҳазҭоу амза иалагӡаны 100-ла аныцәа ашьапқәа рылгара рылшеит. Уажәы дара аҵиаақәа рҩышьыгатә маҭәашьар злырхуа акомпонентқәа анрыло аамҭоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба идҵа инақәыршәаны, ахылаԥшырҭа еикәшақәа хықәкыла аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит арҩышьыга злоу аҵиаақәа раарыхра афактқәа раарԥшразы. Гагра араион Ԥсаҳара ақыҭан имҩаԥгаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит аныцә лаҵаны иахьыҟаз адгьыл ҭыԥқәа. Заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа акультивациа рзиуеит 1956 шықәса рзы ииз Тополиан Сергеи Карекинович. Атәылауаҩ Тополиан иитәыз адгьыл агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа илыргеит 211 шьапы лада Краснодартәи аныцә, уи авегетативтә ҿиара аан арҩышьыгатә компонент алоуп. Анаҩс изыцҵаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Тополиан иитәу анхамҩатә ргылараҟны иԥшаан илган ахархәаразы ирхианы иҟаз хыԥхьаӡара рацәала арҩышьыгатә маҭәашьар марихуана. Иԥшааз амаҭәашьар шырҩышьыгаз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны. Тополиан Сергеи дырбаандаҩуп, иаанкылоу ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа, 215-тәи ахәҭа, аџьапункт В, аҩбатәи ахәҭа, 218-тәи ахәҭа рыла иазгәаҭоу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра адгьыл аҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа аус рыдулара идыԥхьаӡалоуп убасгьы Гагра араион Бзыԥ ақыҭан инхоз 1980 шықәса рзы ииз Шьармаҭаа Вадим Владимир-иԥа. Иара Бзыԥ араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа дааныркылеит инхарҭа ҭыԥ аҟны. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ инхарҭа иаҵанакуа адгьыл ҭыԥ агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит арҩышьыга злаз аныцәа ашьапқәа, лада Краснодартәи ҳәа изышьҭоу ахкы иаҵанакуа. Ари ашьаус аҳәаақәа ирҭакӡаны иаанкылоу иганахьала аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, Вадим Шьармаҭаа дырбаандаҩуп. Аҟәа араион аҟны арҩашьыга злоу аҵиаақәа еиҭаҳаны иахьыҟаз аҭыԥ ԥшаан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи азинмч змоу ацуҭа амилициа русзуҩцәа Ӡыгәҭа ақыҭан еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Ари ақыҭаҿы инхоз 1968 шықәса рзы ииз Маркосиан Григори Ганес-иԥа инхарҭа инацәыхарамкәа абнараҟны ҩ-дгьыл ҭыԥк аус рыдуланы заарыхра азин ыҟам аныцә леиҵеит. Иара иаарыхра аус адиулон амилициа аусзуҩцәа ылыргаанӡа. Иара убасгьы атәылауаҩ Маркосиан иганахьала изыцҵаз аусмҩаԥгатәқәа раан абнараҟны иԥшаан иаанкыло иитәыз арҭмаҟ, уи иҭан аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар. Анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, арҭмаҟ иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана акапан 500 грамм рҟынӡа иҟан. Атәылауаҩ Маркосиан ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп изакәандырҩу уск рзы. Иара идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа арҩашьыга злоу аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала раарыхра, насгьы изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, аҟаҵара, аус адулара. Григори Маркосиан дырбаандаҩуп. Ари атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа, 215-тәи апункт В, аҩбатәи ахәҭа, 218-тәи ахәҭаҷ рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Убасгьы арҩашьыга злоу аҵиаақәа раарыхразы ашьаус хацыркын Лыхны ақыҭан инхоз 1996 шықәса рзы ииз Габриа Саид Геннади-иԥа иганахьала. Атәылауаҩ Габриа инхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа адгьыл агәаҭараан Гәдоуҭа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит арҩашьыгатә компонент злоу аныцәа ашьапқәа. Саид Габриа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп, аус ларгара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Очамчыра араион Агәыԥ ақыҭан инхарҭа иаҵанакуа адгьыл аҿы аԥши егьырҭ ауҭраҭыхқәа иахьааирхәаз аҭыԥ аҟны 1986 шықәса рзы ииз Шьынқәба Ешсоу Ремзик-иԥа убасгьы ирылаирхәуан аус зыдулара азин ыҟам аҵиаа ашьапқәа. Аныцәа ашьапқәа зеизҳара аамҭаҿы арҩашьыгатә компонентқәа злалахьаз ылыргеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа аус рыдуларазы атәылауаҩ Шьынқәба иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит, иаанкылоу хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп.